Агәабзиара ахьчара ихадоу хырхарҭоуп аҳәынҭқарраҿы, избан акәзар, амилаҭ ргәабзиара ауп атәыла адемографиатә шәарҭадара ԥызҵо. Аҭҵаарадыррақәа изларҳәо ала, ауааԥсыра ргәабзиареи иара агәабзиара ахьчара ахаҭа апроблемақәеи ртәы зҳәо арбагақәа иреиуоуп асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа, амедицинатә цхыраара, ауаа рыҭара, ахәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьа уҳәа егьырҭгьы. Ауаҩытәыҩса игәабзиара ахьчара, ари ҳәарас иаҭахузеи, иаҭахуп инарҭбааны азнеира, инарҭбааны аҭҵаара, инарҭбаау аполитика. Аполитика ҳамазароуп ауаҩԥсы игәабзиара ашәарҭа аҟынтәи дзыхьчо. Уи иаҭахуп, ҳәарас иаҭахузеи, ахәышәтәырҭақәа, уи иаҭахуп ахәшәқәа, уи даҭахуп аҳақьым, уи даҭахуп аҳақьым ицхраауа, аспециалист, азанааҭ змоу, аха уи иаҭахуп иақәнагахо ауаҩы ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазаашьа, аҩны дышыҟоу, адәахьы дышыҟоу, дызҿу, иҟаиҵо, иифо, иижәуа, ишәиҵо, режимс имоу, иахьа ҳазҭагылоу аԥсҭазаараҟны убырҭқәа зегьы ирызхәыцтәуп. Асеминар аҿы излацәажәоз азҵаарақәа ҳтәылаҿы акыр актуалра зҵоу роуп. Урҭ акоронавирус иазкын. Убас аспециалистцәа иазгәарҭеит Аԥсны агәабзиара ахьчара аусзуҩцәа ачымазара аҿкы зцәа иаланы ишьақәдыргыло ауааԥсыра рыхәышәтәразы иахәҭоу зегьы аҟаҵара ишаҿу. Иҳәан иара убас ҳтәылауаа излауа ала, рхи рааигәара иҟоу рҭынхацәеи ргәабзиара иазхәыцлар шакәу. Ачара дуқәа ҳарҟәаҵит, уигьы культуратә знеишьоуп, уигьы ажәлар еилыркааит, аԥсхәра дуқәагьы рҟәаҵит, уигьы иаҭахны иԥхьаӡоуп, аха иаҳа имаҷ-маҷны арҭ ацифрақәа ҳдырбо ҳалагеит. Аҳәааҿ азҵаара ақәгылоуп, еиуеиԥшым, иадыркрыма, иаадыртәрыма, арагьы агәаанагара рҽеиҩыршеит, аха процентла иуҳәозар, уи зҳәо иаҳа имаҷуп. Сара сахьнеилакгьы ирҳәо, абааԥс, аҳәаа адмыркаат, аҳәаа адмырҭаат, егьит ҳәа. Нас абизнес економикатә зҵаара уигьы аԥыжәара амоуп. Иахьа зарплатак зауа, тәанчара иҟан, уалфахәык зауагьы ҳа рыԥсҭазаара даҽакала иҟоуп, уигьы нас иаҳԥеиԥшу ҳаздырӡом, наҟ-наҟ абиуџьет уашәшәыроуп. Уигьы ас изыҟалазеи ҳәа аҳәара уадаҩуп, иалшо ҟарҵоит аҳәынҭқарраҿы, аха ари аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара, абри аҩыза амомент ахцәажәара даара иуадаҩуп. Иахьа ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа еилкаазаргьы, даҽа зҵаароуп уаҵәы уи зеиԥшрахо, ачымазара аҿкы еиҳа аларҵәара иур, аԥкрақәа рықәныҟәара хымԥадатәихар, ҳажәлар фатәылеи жәтәылеи реиқәыршәара азҵаара акыр изызхәыцтәу ауп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Наҟ-наҟ иаҳԥеиԥшу ҳаздырӡом, амлакрахь еихоума, агьыуама, уи аганахьала анхацәа иҟарҵаз рацәаӡоуп, иҟарҵаз рацәаӡоуп, ауҭрахь имнеиуаз, зқьамҭақәа нзыжьыз, иазыхынҳәыз рацәоуп. Анаҩсан ара исҳәарц исҭаху, прогноз ҟаҵоуп, аха шаҟа иҟаҵозеи, иаҳҳәап, аҩнатәара рықәшәара ажәлар, аӡын иаадрыхуа ҟамлар, иҳамои, абарҭ ҳрыцхраартә еиԥш, зхы иацхрааз дацхрааит, аха излымшо шаҟаҩ ҳамада, убарҭ рмаҵура аҳәынҭқарра иалшома, иалымшома, абарҭ ацифрақәа ԥхьаӡазароуп. Убри аҟынтәи иҳамоу, дасу зцатәу ажәлар ирымоу аиҩшара изақәшәом абри аҩыза аҭагылазаашьаҿ, избанзар, ари аҩыза аҭагылазаашьа аиҿагыларахь инанагар ҟалоит, конфликтқәак асоциалтә азцәырҵыр ҟалоит, економикатә зҵаарақәа рҿы нас ари ицәырнамгар ҟалаӡом. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартразы ҳтәыла анапхгара аусурақәа шымҩаԥырго, аха уи азҵаара аҩганкгьы еиқәшаҳаҭны ирыӡбар шакәу. Убри аан хадара злоу акы акәны ишыҟоу ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭадара, Урыстәылатәи рколлегацәа ирыдыркыларан иҟоу аӡбамҭа нанҳәа акынӡа ирҳәар шакәу, уи зеиԥшрахо атәы макьана ишеилкаам. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.